Mae'r Ddeddf Partneriaeth Gymdeithasol a Chaffael Cyhoeddus yn cynnwys darn cyntaf Cymru o ddeddfwriaeth sylfaenol ar gaffael cyhoeddus. Bydd y dyletswyddau newydd yn ei gwneud yn ofynnol i gyrff cyhoeddus wella llesiant economaidd, cymdeithasol, amgylcheddol a diwylliannol eu hardaloedd drwy gyflawni caffael cyhoeddus mewn ffordd gymdeithasol gyfrifol. Dylai'r camau a gymerir gyfrannu at gyflawni'r nodau llesiant a restru'r ynedd llesiant cenedlaethau'r dyfodol. Mae dyletswyddau cyffredinol cyrff cyhoeddus yn cynnwys gosod amcanion, cyhoeddi strategaeth gaffael a chyhoeddi adroddiadau blynyddol. Mae'r ddeddf hefyd yn cynnwys dwy ddyletswydd rheoli contractau, gan gryfhau'r cysylltiad rhwng yr hyn y cytunwyd arno a'r hyn sy'n cael ei gyflawni mewn gwirionedd. Ar brosiectau adeiladu mawr, rhaid i gyrff cyhoeddus ddefnyddio cymalau contract sy'n ceisio gwelliannau yn y chwe chategori hyn. Taliadau prydlon, cyfleoedd cyflogaeth, cydymffurfiaeth cyflogaeth, hyfforddiant priodol, cyfleoedd is-gontractio a'r amgylchedd. Mae'r ail set o ddyletswyddau rheoli contract yn berthnasol i gontractau gwasanaethau allanol. Rhaid i gyrff cyhoeddus roi sylw i gôd ymarfer wedi ddiweddaru a chymalau contract enghreifftiol a fydd yn diogelu amodau gweithwyr. Mae'r ddeddf a'r canllawiau cysylltiedig yn rhoi cyfle i ni symleiddio prosesau a chydweithio'n fwy effeithiol. Bydd cyhoeddi adroddiadau blynyddol, cynnal cofrestr contractau a phwerau ymchwilio yn helpu i ysgogi atebolrwydd a gwella canlyniadau i Gymru.